Алгыс От-мас көҕөрөн-наҕаран турара көрөргө-истэргэ кэрэккэтиэн, күөл-маар ууланан барҕаран тупсара санааҕа-онооҕо үөрүүккэтиэн. Аан Уххан тойон эһэкээним истэн һэргэҕэлээ эрэ, тыын биэрбит улуу кээрэкээним көрөн кэрэһилээ эрэ. Булдум таҥарата көмөлөс, Байанайым хатата өҥөлөс, Хахам хатабыла чэкэлэс, Араҥаччым кутаата кэккэлэс. Алааһым өлгөмнүк үүнүүтэ, Хойуу ходуһанан айаннат, Күһүөрү хайыным бүтүүтэ, Элбэх кэбиһиинэн быйаҥнат. Аһаа, үөр, алгыспын кэскиллээ, аал уотунан айахтаатаҕым буоллун, мичий көт, чинчибин билгэлээ, үүт аһынан ыһыахтаатаҕым буоллун. Алааспар от охсон нэлитиэм, куурдаат да угулаан элитиэм, амтаннаах бугулбун бэлиэтиэм, кэбиһии туруоран элиэтиэм. Бадылҕах маардарга кустуоҕум, илимнээн мас тыынан устуоҕум, удьуорбун утумнаан туостуоҕум, от оттоон хайынныын тустуоҕум. Киһиэхэ кэрэни баҕаран, ырааҕы анааран үөрэбин, аал уоттан үтүөнү ааттаһан, алгыспын оҥорон эрэбин. Айылҕа эрэ, кини эрэ Кэрэ көстүү, итии иэйии, айыы хаан эрэ, кини эрэ, күҥҥэ көтүү, дьолго тиийии. Дьүһүннээн дьүөрэлээн ыллаары, күһүҥҥү киэһэҕэ хаамабын, хайаҕас салгыны ыһыллаары, ааспыттан кэлбиппин умнабын. Кэрэттэн бэриһиннэрбит Үтүө бэлиэбин хаалларыам, үрдүккэ эриһиннэрбит үрүҥ иэйиибин талларыам, айылҕа иһигэр эрэ үөс кэрэбин, ол иһин дууһабын үөрэ, дьиҥ үөрэбин, айылҕа чочуйбут оҕото, күн ырыаһыппын, киэҥ куйаар көстүбэт хорҕото, таҥараһыппын. Дьэ бу алгыс, хомус, олоҥхо, ыһыах бу көстүүлэри аан дойдуга ыһыах, дьэ бу аргыс, һулус, олох, дьаһах бу көтүүлэри сүрэхтэргэ аһыах, ыһыах ыһыы, атыыр муҥха, куобах күрэҕэ, от охсор күүлэй тыыннаах буоллуннар, түмсэр эйгэ, үтүө хахха, хаха үөрэҕэ, оноҕос түлэй умнуллубатыннар. Улуулары тилиннэрбитин иһин, баһаарыҥҥа сүгүрүйэбин, былыргыны билиһиннэрбитин иһин, миинэ уолугар сүҥнөрүйэбин. Ытык дьоҥҥо сүгүрүйүү, айылҕаҕа нөрүйүү, олоҕум кистэлэҥэ, Күннээҕини үтүрүйүү, үйэлээҕинэн чөрөйүү, үлэҕим илтэҥэнэ, уоппун уматан, ханаабын иһитэбин, уоппун аһатан, алгыспын этэбин, күн сирэ көҥдөй, айыы аартыга аһаҕас, саха диэн өҥнөөх өй, алаас олоҕо уйаҕас. Аа-дьуо тиийэн кэллим, алгыс этэр кэрэ эйгэҕэ, чугас баарбын биллим, үүммүт 21-ис үйэҕэ. Тойон сүрэҕим үөрэн, иэйиим итийдэҕин, тыгар тымырым күүрэн, дууһам хипсийдэҕин. Уһулуччу сырдык санааны уруйдуубун, айхаллыыбын, Айылҕалаах ыраас ыраны уйгулуубун, айгылыыбын, аргынньахтаан олорон, аал уоттан көрдөһөн эрэбин, аргыый алгыс толорон, абырал быыһыа диэн үөрэбин. Аан Уххан, алгыспын һэргэҕэлээ, ийэ тылы күн сирэ алҕаатын, күөх буруо, хаҥабын итэҕэллээ, Төрүт үгэһи 100 омук хайҕаатын, эһэкээн, бэлэхтээ кэрэтэ, олох амтанын амсайыахпыт, бэлэхтээ кымыста үөрэтэ, саха санаатын арыйыахпыт. Урааҥхай омуктар үйэбит уһаатын, үс куттаах хахалар төрүөхпүт ууһаатын, кыыллыын-үөллүүн алтыһан, айылҕа тыыныныын илбэһиэҕиҥ, иэмэх-таамах тардыһан, уруулуу омуктуун иллэһиэҕиҥ, оҥоһуу үөрүүлэри үргэҥнэппэккэ, кыдьыкка дьолго кыттыһыаҕыҥ, күннээҕи киэргэллэри эргиҥнэппэккэ, дьиҥнээхтиин баардыын алтыһыаҕыҥ, хир-хирэйин хириэдитэ, чэчирии үрдүөҕүҥ, дьол эрэйин ибирдэтэ, ырааҕы көрүөҕүҥ, үлүгэри үргүтэн, үөрүүлэри үлүннэриэҕиҥ, көҥүллэри хөргүтэн, итэҕэли тилиннэриэҕиҥ, барыллары оҥорон, аартыктары хахатытыаҕыҥ, торумнары толорон, олохпутун халайыныаҕыҥ, дьолу барҕатыаҕыҥ, кэрэни күөрэтиэҕиҥ, дьону харыстыаҕыҥ, киһини үрдэтиэҕиҥ. Чэчиринэн хэлэлиир быйаҥнаах толонум хөрүүн тыалынан тыынабын, үрдүк айыыларбар сүгүрүйүү оҥоробун. Үс дойдуну кэрэһэлиир кымыстаах чороонум уруйун күҥҥэ уунабын, ытык кырдьаҕаспар кымыс үрдүн охторобун. Холумтаҥҥа бэлэмнэммит аал уоппун оттоммун, аан уххаттан уйгуну көрдөһөбүн, тыыннаах кэлбит үргэлэрбэр эһэкээн нөҥүө махтанабын. Айылҕалыын ситимнэммит алгыс тылбын холбооммун, көстүбэт күүстэрдиин өйдөһөбүн, айыыларбар иччилэрбэр кыһымыһынан ыһыахайданабын. Кэм-кэрдии олох баастарын оһоруо, химик-хака хин сөбүгэр олоруо, быстыбыт удьуор тиксиһэн халҕаныа, хаха омук айыыһыттан алҕаныа, баҕарабын бар дьоммор ситиһиилэри, үчүгэйи, үтүөнү кэтэһиилэри, утум-хитим туругурдар ханнык, улгум-илгим улуутуйдар ханнык, кырдьаҕас алгыһыгар умсугуйуоҕуҥ, оҕо дьону үгэстэргэ угуйуоҕуҥ, күнү үлэнэн иэттэриэҕиҥ, киһи киһитэ дэттэриэҕиҥ, хаҥалыы хайдыыны харгылыаҕыҥ, хахалыы ханааны арыаллыаҕыҥ, ыарыһах муҥнааҕы арчылыаҕыҥ, бар дьону барытын харчылыаҕыҥ, хабалаҕа кииримиэҕиҥ, көнө уолу иримиэҕиҥ, ыйга, күҥҥэ сүгүрүйүөҕүҥ, кири-дьайы үтүрүйүөҕүҥ, тоҕус үйэ тулхадыйымыаҕыҥ, көмө күүтэн даххаһыйымыаҕыҥ, барытын бэйэбит оҥоруоҕуҥ, ааттаһар ханааны тоҥоруоҕуҥ, күммүтүн үүрдэримиэҕиҥ, ыйбытын тыыттарымыаҕыҥ, хүрбүтүн сүтэримиэҕиҥ, куппутун куоттарымыаҕыҥ, хараҥа быһыы абыраабатын, итирик иэдээн диэлийбэтин, алаһа дьиэбит айгыраабатын, иэримэ дьиэбит иҥнэйбэтин, чиргэл турукпут курутуйбатын, уһун санаабыт булгуруйбатын, хаха хааммыт уһугуннун, үөрүү-көтүү кутулуннун, Төрүт тылы алдьатымыаҕыҥ, тыалга-кууска быдьатымыаҕыҥ, ийэ тылы дьадатымыаҕыҥ, умнан-тэмнэн буордатымыаҕыҥ. Дьоҕурбут аһылыннын, аартыкпыт арылыннын, Саха үрэҕэр күн итийдин, түмэт олоххо ил илгийдин, иэйиэхсиппит илиитэ бөҕүөрбэтин, олохпутун баттал барыйбатын, үөһээттэн үргүөр үргүйбэтин, алларааттан аргыар аргыйбатын. Алампа Ханнык баҕарар айымньы куоластаах, сөҥ эбэтэр синньигэс. Хайа баҕарар айымньы амтаннаах, аһыы эбэтэр минньигэс. Саха айымньытын куйаарын кэҥэппит. Алампабыт барахсан айылҕа муусуката. Саха иис иэйиитин дьонугар түҥэппит Алампабыт барахсан муусука айылҕата. Улуу убайбын үйэтитэргэ олоҕум тухары охсуһуом. Айымньыларын бэчээттэтэргэ тыыннааҕым тухары холбоһуом. Ханнык баҕарар айымньы айаннаах, чуумпу эбэтэр тэтимнээх, хайа баҕарар айымньы быйаҥнаах, күннээх эбэтэр этиҥнээх. Дьылҕа олохпутун эспэтин курдук Хахалыы хайдыынан өлбөккө-сүппэккэ олоруоҕуҥ, төлкө олохпутун һирбэтин курдук хахалыы майгынан Алампа эппитин толоруоҕуҥ. Айылҕа муусуката Алампам барахсан эйиэхэ үйэ-саас тухары сүгүрүйдэҕим буолуохтун. Муусука айылҕата Алампам барахсан эн эппит кэриэскин кытары хахам хайдыыта туолуохтун. Алампаны иэйии маастарын ырытыан сөп өргөстөөх, ийэ иэйиилээх дорҕоонньут киһи. Алампаны саха алтаарын арыйыан сөп көҥдөйдөөх, хойуу мэйиилээх оккуодай киһи. Алампаны хаайыы хататын быһаарыан сөп көмнөхтөөх, эрэй үргэйиилээх чорбохтоох киһи. Алампаны курус аҕатын айдаарыан сөп дьиҥ өйдөөх, һири кэрийиилээх соҕотох киһи. Алампаны тыын муусукатын таайтарыан сөп үс өҥнөөх, илбис күүстээх, ис тэтимнээх киһи. Алампаны тыл айылҕатын анаарыан сөп чиҥ чөллөөх, өлбөт үөстээх, көмүлүөктээх киһи. Алампаны чинчийиэх иннинэ Таатта ааттамматыгар баар тоҕус ойуун көмүллүбүт алаастарын ааһыахха. Алампаны үөрэтиэх иннинэ атаҕастабыл дойдутугар баар эрэйдэргэ иһимэн кырбыылларын тулуйуохха. Алампаны сырдатыах иннинэ сүрэххэ, кукка-сүргэ баар дойдуҥ дьонуҥ маргыардарын умнуохха. Алампаны айдаарыах иннинэ курус хоһоон хотойугар баар кынатын куорсунун сарбынньахтарын ырытыахха. Алампаны, Өксөкүлээҕи, Ойуунускайы ырытыах иннинэ аан бастаан күн Тааттаны таптыахха, ордоруохха. Ньукулайы, Омоллоону, Аччыгыйы быһаарыах иннинэ аан бастаан күн Тааттаҕа сылдьыахха, олоруохха. Уруургуу саныыбын, олохтон эрэйдэммити, киниэхэ аныыбын иһирэх куруһун бити. Хоһоонньут буоламмын дьолоһуохпун, соҕотох буоламмын хоһоонньуппун. Саха дьиҥ хоһоонньута Алампа. Кини дорҕоон кута Кырыымпа. Алампа сир дойду. Алампа күн уйгу. Алампам үйэлээх тыл һиллиэтэҕин, Алампам сүүс күүһүрдүү бэлиэтэҕин. Эйигиттэн эйиэхэ эрэ айанныыбын, Эйигиттэн эйиэхэ эрэ тайанабын. Чоруун чороон саха бэлиэтэ, хоһуун хоһоон саха сэниэтэ. Ыра санаам тыалыгар талбаарабын, Мин бу ырыам бүтүмүөн баҕарабын. Алампа норуотун өрө туппута. Алампа дьонуттан кута куоппута. Хаайыылаах, айыылаах, намтала хайа үрдүктээх, хаайыылаах, аньыылаах, хапчаала айыы өһүктээх. Улуу уһуруйааччы инникини өтө көрбүт, норуотун уруйдааччы инникигэ эрдэ көппүт. Биһиэхэ иһирэх дуола аал аппа, биһиэхэ дьиҥ бэйээт уола Алампа. Субу халлаантан айылҕа үөгэйэ хаар түһэр, иннибэр нарыннык күөгэйэ кыыс иһэр. Кыһыҥҥы кустукка уйдаран, доҕорум хаар буолан үҥкүүлүүр, 10 араас дьиримҥэ дайдаран, хаарчаанам суһумнуу күлүмнүүр. Тоҥуу хаарга үҥкүрүһэн, оҕо курдук күлсэбит, хуолга таххан төҥкүрүһэн, мэниктээммит сүксэбит. Торулуур тохсунньуга атах ыгынньах хаарга турабыт, орулуур олунньуга Тымныы салгыҥҥа уунан суунабыт, субу ымыыттан таххыбыт чыычаах курдук, эн миэхэ ырыаҕын, аргыскын. Хубу тоҥтон быкпыт ньургуһун курдук, эн миэхэ хоһууҥҥун, кэрэҕин. Субу биэттэн төрөөбүт кулунчук курдук, эн миэхэ тыыннааххын, айылҕаҕын. Субу уктан кытарбыт дьэдьэн курдук, эн миэхэ эдэргин, минньигэскин. Субу һылаастан уһуктубут үрүмэччи курдук, эн миэхэ сааскыгын, таабырыҥҥын. Субу ардахтан үөскээбит кустук курдук, эн миэхэ күрүөҕүн, арчыгын. Субу хаҕахтан тыкпыт күн курдук, эн миэхэ итэҕэлгин, таҥараҕын. Субу ииҥҥэ көмүллэр улуукан курдук, эн миэхэ олоххун кэрдиигин. Хубу күлэриҥ кэрэ, ытыырыҥ эмиэ кэрэ, субу үөрэриҥ кэрэ, кыыһырарыҥ эмиэ кэрэ, субу табарыҥ кэрэ, сыыһарыҥ эмиэ кэрэ, субу күүтэриҥ кэрэ, күнүүлүүрүҥ эмиэ кэрэ. Эйигин кытары ким да булбат сиригэр, аар тайҕа быыһыгар муммут-тэммит киһи даа. Эйигин кытары ким да көрбөт сиригэр, күрүлгэн анныгар сууммут-тыыммыт киһи даа. Эйигин кытары ким да тиийбэт сиригэр, таас хайа биллэҕэр тоҥмут-хаппыт киһи даа, эйигин кытары ким да таайбат сиригэр сибэкки тэллэҕэр хоммут-таалбыт киһи даа, эйигин кытары ким да билбэт сиригэр кыталык дьуойугар үөмпүт-һөхпүт киһи даа, эйигин кытары ким да кэлбэт сиригэр күн таххар суоһугар үөрбүт-көппүт киһи даа, Эйигин кытары ким да ыкпат сиригэр, эдэр хаас кутугар хөҥмүт-иҥмит киһи да, эйигин кытары ким да тыыппат сиригэр, аал луук мас мутугар үүммүт-ииммит киһи да. Доҕорум кыбыста туттарыҥ, кумаартан түптэҕэ куотарыҥ, үрэхтэн ыраас уу баһарыҥ, Тиритэн иэдэһэ кыыһарыҥ, бэйэҕэр наһаа да бассар. Лыах тутан лыҥкыныы күлэриҥ, айылҕа кистэлин билэриҥ, чуумпуга хөтүөлүү киирэриҥ, харбыыртан астына үөрэриҥ, бэйэҕэр хөрү-һэп бассар. Хатыҥҥа өйөнөн турарыҥ, хонууттан чучунаах туурарыҥ, маҥнайгы хаарынан тамныырыҥ, киэн туттуу ырааһын аныырыҥ, бэйэҕэр оо киһи үөрүөх бассар. Хаарыаныы хаар туртайда, айыыны дьол кырпайда, элбэх да хаар көмүһү эйиэхэ бэлэхтээтим, таайтарар халыҥ күлүүһү тапталбар сүрэхтээтим. Ийэбэр Ийэбин ахтан ыалбар хоммотум, ирэ хааман тымныыга тоҥмотум. Анаабар чугаспын билэн үөрдүм, сүүрдүм, буһан бэл уолукпун үөрдүм. Тимир көлө иһиппэккэ хомойобун, тиэтэйэн мэниктии буурдаан ойобун. Дьулуруйа уһуллар киэҥ трасса, дьиэрэҥкэй тэбыллыыбын ассаа. Кэннибэр көһүннэ массыына уота, киирэбин чөркөөхпөр һин биир куота. Дойдум уоттара күүппүттэр андаара, дорообо дэһэбин бар дьоннуун аара. Тэллим күрдьүллүбэтэх тэлгэһэбин, тэбэнним хаар буолбут бэргэһэбин, кэлбиппэр ийэм кэрэхсии соһуйда, күүппэт да буоллар үөрэ тоһуйда. Сүүспүттэн һыллаат да миин һылытта, илиигин һуун диэн ыгылытта. Оттуллубут оһоҕор чэйин өрдө, оҕотун аа-дьуотук мичээрдии көрдө. Сарсыарда эрдэлээн уһугуннум, кэлиэччик тигэн биэртин угуннум, эдэркээн сүрэхпиттэн махтанным, эмиэ хатыы үөрэхпэр аттанным. Иэйиилээхтик тэйсии ыырын уйа, ийээ, хаалыы үөрэх суолун ыйа, доруобайдык ырыт бүтүн үйэ, дьоллоох буол күндү күн күбэй ийэ. Куруук ыаддьары, кыдьдьары билимэ, Кырыы хаары чанчыктаргар иилимэ, биирдэ кэлбит олоххо уһуннук олор, баҕа санаабын көрдөһөбүн толор. Оҕотук ааспар үөрдүөхпүн саныыбын, оҕуруо хоһооммун ийэбэр аныыбын, ыйбыт ыраас олоҕун халгыыбын, ыраас салгыны дьолу алгыыбын. Аһаҕас халлаан сиргэ сууллубат, Антарктидаҕа тоҥ муус ууллубат, ийэм ааспыт өҥөтө хотуллубат, ииппит үтүөлэрэ умнуллубат. Кимтэн да, туохтан да күндү ийэм, киниэхэ ананар хаамай эйэм, сүрэхтэн махтанабын үйэбэр, сиргэ тыыннааҕым иһин ийэбэр. Сана Буккул иккил будулҕаннаах үйэтигэр бүдүк-бадык олох устун сыһыллабыт Болдьох кэрдии кубулҕаттаах кэмнэригэр быстан-хайдан икки аҥы ыһыллабыт. Быһыы-майгы, кэрэ сыһыан уларыйан, бааччах-ииччэх хахсаахтарга кэтиллэбит, бүөбэй харыс, истиҥ иэйии кубарыйан, бурал-харал кыпсыктарга үтүллэбит. Бүгүн хассын дьалхаан олох одулларын баайга-дуолга тэҥнии көрөн бүтүөххэйиҥ, бигэ-таҕа тирэхтэрбит оҥкулларын билгэ суобас мындаатыгар үтүөххэйиҥ, бастыҥ-истиҥ сыһыаннары өрөгөйдөөн бахсы-дэхси табыктары табыйыаҕыҥ, бигэ мичил майгылары дьөһөгөйдөөн байар-хайдар чыпчааллары дабайыаҕыҥ. Быстах тута хана-она хайдыһыытын быдьар быртах тылларынан тупсарабыт, барыс ночоот муҥурдаммат кыргыһыытын баастаах хааннаах быһаарсыынан ыпсарабыт, Балыыр баайсыы идэмэрдээх иэдээннэрэ баттал-куттал аймалҕанын хоһулууллар, бардам-ирдэм сойуолаһыы иирсээннэрэ буурҕа-бусхаат көлдьүннэрин туоһулууллар. Батас баттал омсолортон иҥнибэккэ, быыһыыр-бөйүүр оһохпутун булкуйуоҕуҥ. Бардам ымсыы оботтортон иҥнибэккэ, баһаам кэтит көҕүстэнэн холкуйуоҕуҥ. Бакыр-икир хаалыы-быстыы күлүктэргэ, буурга-дьаарга бэриммэккэ тулуйсуоҕуҥ, барбах-хаарбах тэпсэҥ-дьаадьаҥ өлүктэргэ, буомҥа-хааҥҥа буолуммакка олуйсуоҕуҥ. Бунтууй-кыптыы иирбэлэрэ-таарбалара бутуур-итиир мучумаанын хөргүтэллэр, баллаас мэмээл хутуруктар абалара бүллэх-баллах кыбычаанын көбүтэллэр, баачай кэрээн бэйэмсэхтэр тостуктара баайы-дуолу аһаҕастык айбардыыллар, бэрик-туһах ирдэмсэхтэр уустуктара баары-бааты кытаҕастык хатайдыыллар. Булгу чопчу өйдөөх киэп сыал тыктарыллан, бааны-хүүнү хомоҕолуу тупсарыаҕыҥ, болот һытыы өркөн һиэр-туом быктарыллан, баайы үбү хотугулуу ыпсарыаҕыҥ. Бэргэн түргэн үбү уорар сыаннастардаах баччык-харчык кирдиэхтэри өһүөххэйиҥ, бүтэр-бүтэр төлөммөтөх хамнастардаах бэйбэҥ-һэйбэҥ мөлтөхтөрү өйүөххэйиҥ. Буостан-чыынтан һуулларһыы далааһынын билэ-көрө сылдьан эрэн кыһаммаппыт, Байар-тайар ымсыырҕаһыы салааһынын бөөхүй-баахый кыамматтары аһыммаппыт. Бааллаах тыастаах далай санаа татыарыйан, бычык-ичик күннээҕигэ ынчыктыыбыт, биттээх-ыырдаах өйбүт-төйбүт бытарыйан, бөххө-малга олохпутун кыдьыктыыбыт. Быттаах-бохтоох алдьархайы ындыыламмыт, бөөхүл-баахыл куһаҕаны тумнуоххайыҥ, бөхтөөх-хахтаах кэрэгэйи ханыыламмыт, Барык-харык кэмэлдьини умнуоххайыҥ, барҕа дэлэй кыһалаҥын уларытан, быйыл куруук хөргүтүһэн олоруоҕуҥ, быыһы-арды кыдьыгынан кыларытан, баары-суоҕу өйбүтүнэн толоруоҕуҥ. Буорай-дьаарай хообурҕаһар түөрэккэйгэ биэрэ-тиэрэ эргийиигэ ытаһабыт, быачай-күөчэй сыстаҥнаһар элэккэйгэ быардыыр-бүөрдүүр эргийиигэ саһарабыт, биилиир-һиилиир түһэн биэрэр таҥнарыыттан быста-осто өлөр тэҥэ уолуйабыт, бурут-маатыр иҥэр-хөҥөр хаҥарыыттан бохто-кэхтэ ииҥҥэ тиийэ дьулайабыт. Буойсар-бопсор кэбилэҥин хатарытан, биһик-килбик майгылары харыстыаҕыҥ, бэрик-бичик хэбилэҥин хампырытан, барҕа-һурҕа талааннары барыстыаҕыҥ, бытаан һууххай хапкаан иитэр дьүккүөрдэргэ бөтө-көтө өрө тэптэ сүбэлиэҕиҥ, бөлөх-чөмөх ааттаах атыыр мөккүөрдэргэ бууһа өссө тэбиэһирэ үлэлиэҕиҥ. Билсэн-көссөн аймаҕырҕаан хайҕааһынтан быттыын-кустуун һымыйаҕа арбанабыт, баҕа чоху хаанын-һиинин хайхааһынтан булкаас-илкээс үгэстэртэн тарбанабыт. Барбах-кэрбэх айааччылар талаһалаан, боруос ырыых үрдүүллэрин бэккиһиибит, бааһал-мээһэл тарбачыстар халҕаһалаан, бэлэх-хайҕал көрдүүллэрин кэрэхсиибит. Бүтэй килбик айдарыкка биһирэллээх, барча-арчы ыйык маска үктүөххэйиҥ, бэйэ-ийэ ис турукка итэҕэллээх билгэ үрдүк айыыларга үҥүөххэйиҥ. Бачыр баһаам айыы алгыс аартыктара бачча-иччэ илгэ-дьолго илдьиэхтэрэ, бэлиэ тайма кэрэ иэйии кырдьыктара бичик һырдык холустарга кирдиэхтэрэ.